Pag ganda lang mga ka-rider, oh. Ganyan lang, oh. Oh. Mas madali makapagpalabas ng hangin yan kaysa yung ganyan. Mas matagal yan. Ganyan ninyo lang. Pag tumigas na, ganyan ninyo na. Oh, ganyan lang. Oh. Tama. Oh. Yan. Di ba? Kasi pag diniin mo yan, ayan, oh. Oh. Kapag konti-konti lang, ayan. Oh, di ba? Mas marami. Konti-konti lang. Oh, konting-konting kajut-kajut lang, oh. Mas maraming bula. Pag diniin, ayan, oh. Kajut-kajut lang, ayan, oh. Kajut-kajut lang. Di ba? Ganyan lang, oh.